ストリア出身、イギリス在住のダニエラ・ガンドルファーさん。ブロックチェーン、つまり分散型デジタル技術とコミュニティとを結びつけることで、気候変動などの社会問題の解決に寄与する研究をロンドンを拠点に推進。近年は汚染地域における呼吸する権利や水の公平性などの問題に焦点を当て活動されています。イノベーターとしての顔もお持ちです。それではダニエラさんのパフォーマンス、インナミさんの逐次通訳でお届けしていきます。ダニエラさん、よろしくお願いします。Thank you. Thank you so much. I planned a very good introduction, but I'm simply overwhelmed by all the hospitality, by all the culture, and by being here with you today. So let me start by conveying my sincere appreciation for receiving the OMOSIROI Award. The decision of the committee and the support of the Knowledge Capital really has left me feeling deeply honored and humbled. And let me please also say that the award and the design of the award, the art piece, I think it's one of the most valuable gifts I have or will receive. So thank you very much also. ご紹介ありがとうございます。私はダニエラ・ガンドーファーです。まずこの素晴らしい文化、そしておもてなしに感謝したいと思います。ナレッジキャピタルが主催しているワールド面白いアワード受賞の知らせを聞いて、喜びよりもむしろ恐縮、そして光栄な気持ちを感じました。そしてトロフィーご紹介いただきましたけど、素晴らしいアート作品だと思います。私が今まで受け取った作品の中で最も素晴らしいものの一つだと確信しています。So maybe let me describe what OMOSIROI means for me by describing a little bit who I am and what brought me here today. まずは面白いが私にとってどういうものかということをご説明する上で、私が誰なのかということをご紹介したいと思います。Introducing oneself can be quite a challenge, at least I found. And there are numerous ways of doing that, of introducing yourself. Through the influences of people who raised us, the education we received, the values we hold dear, or the commitment we have. 自己紹介自体はかなり難しいもので、それを行うための手段というのはたくさんあると思っています。私を育ててくれた人の影響、受けた教育、そして価値観、すべてが複雑に絡み合っています。And as I contemplate who I am, or at least who I perceive to be,there's perhaps one overarching principle that encapsulates it all. All my profound connection to community, my diverse academic backgrounds, I studied literature, law, quantum physics, finance, philosophy, political science, and so on. My commitment to curiosity and openness, my love for knowledge, and my belief, and that's very important to me, that it is differences and not similarities that bears the potential to unite us. 私が何者であるか、または少なくとも私が何者であると自分で認識しているかということを考えるときに、おそらく一つの包括的な原則にたどり着くと思います。それがコミュニティと深いつながり、そして文学、法律、量子物理学、金融、哲学に及ぶ多様な学問的な追求であると思っています。政治学や好奇心、そして揺るぎない知識への情熱、そして何よりも類似点ではなく違いにこそ団結させる可能性があると信じているということです。So for me, it all comes down to something that's deeply, deeply connected, at least to me, to OMOSIROI. So for me, all comes down to synesthesia. すべて私の面白いということについては共感覚というもので表現できると思います。I'm a synesthete. I perceive numbers and letters and colors. I feel music as a touch. I see time as weird shapes in space. And space is some kind of a field. So in my world, nothing is the same, but everything is intricately interconnected. 私は共感覚者で文字や数字、色を常に知覚しています。音楽をタッチとして感じ、空間のうちの時間をスペースとして視覚化しています。
私の世界の中では同じものは何一つとして存在しません。すべてが複雑に相互に絡み合っているものです。But synesthesia for me is more than a sensory experience. It is a profound embodied sense of relationality, of belonging together. It blurs the conventional boundaries between inside and outside, and it allows for connections that might be very unexpected. 私にとって共感覚は単なる感覚体験以上のものであり、それは深い関係性の感覚を体現しているものです。内部と外部の間の従来の境界が曖昧になって一見バラバラに見える要素が織り込まれて、果ては予期せぬつながりに帰結します。So as you can imagine, geometry and the rigidity of Euclidean space never really resonated with me. Much like a lot of the Western legal concepts that are so eager to delineate and draw boundaries and borders. 境界を決めてしまうメカニズムを備えた西洋の法的な概念や幾何学、ユークリッド空間といった厳格さは決して共感できるものではありませんでした。So the question that was with me from a very, very early age on, intellectually and physically, was if and whether we can collaboratively imagine different legal systems and different ways of living and relating together. すべてのエコシステムで生きている人々にとって法体系は今後どのようにあるべきなのか、それが今一番重要な問いだと思います。So my work as an academic and teacher, but also social entrepreneur and activist, has a lot to do with finding legal systems or laws that are less punitive, less centralized, less hierarchical, and work with incentives. Yeah. 私の探求は現在の法制度に加えてそれに代わるものを求めています。懲罰的でも階層的でも中央集権的でもないものです。And most importantly, I forgot to say that, but it's very, very important, those systems and concepts must be deeply connected to the well-being of our planet and all of its inhabitants, human and non-human. そして少し言い忘れましたが、そういった概念というものはこの地球上に住むすべての人々、そして生き物のためにあるものです。So let me give you an example. Western legal systems are characterized by relying very heavily on text, on abstraction, and this belief that they represent universal values. So it can often appear very rigid and inflexible and pretty much out of touch with the planet and with the lived reality. 少し例を挙げてみましょう。西洋の法制度というものはテキスト、それから抽象、普遍的な価値を表現するという主張にあまりにも依存しています。多くの場合、それらは非常に厳格で生きている現実の複雑さから切り離されているとさえ感じられます。Now, the claim of universality was very, very important in terms of human rights, for example. But the problem with universality, so the belief that there are values that are true everywhere and for everyone in the same way, just doesn't allow to attend to different cultures, different histories, and different communities. 異なる文化、異なる歴史、異なるコミュニティにおいても誰もが同じように扱われるべきだという普遍性自体に違和感があります。So in other words, such an idea of law lacks the sensitivity to differences. So in 2016, during my time at Princeton University, I took the initiative to organize a pretty big international conference called Synesthesia of Law. 言い換えれば今の法体系は違いというものに対する感受性が欠けているということです。2016年プリンストン大学在学中に私は法の共感覚と題したカンファレンスを主催しました。It focuses on the interrelation of law and the senses, of sensing law, if you wish. Now, this event gathered distinguished speakers and legal scholars, and the exploration of sensing and law and decentralized legal relations proved to be a pretty radical departure from Western legal systems.
このイベントには著名な法学者が集まり、感知法、知覚する法と、分散型の法関係を探求したのですが、従来の西洋法の規範からは革新的に逸脱するものだったと思っています。And despite this very unconventional approach, that conference got international recognition, and it actually started a movement within legal philosophy and legal studies that is still continuing and very important for that field. 非常に型破りなアプローチだったにもかかわらず、国際的な認知を得て法学の分野に変革の動きを引き起こしました。Okay, my academic pursuits basically follow the same trajectory. So I investigated the relation between law and matter, law and quantum physics, and was trying to see if there are different ways of imagining law. And I put it into a book, and that book also won a prize, and that was, yeah. I don't know if there's 5 minutes. So. 私の学術的追求も同じその軌道をたどっていまして、その後も法力学や量子物理学のレンズを通してさまざまな法制度について考えてきました。So for reasons of time, I will try to speed up a little bit, which is probably good because I'm an academic and I keep things way too complicated always. So the important question then was, we had this legal theory, we had these ideas, and the question was, does this matter in the real world? Does it have any impact? And what can we do so that it would have an impact? ちょっと時間がなくなってきているのと、あと私とてもアカデミックな人間なので、物事を話し始めると特に複雑になってくるというところがありますので、簡単にいきますと、現実世界での実際的な影響は何かっていうところに非常に重要な問いがあると思っています。So in 2020, with seed money from Princeton, we started a social startup and a non-profit that was dedicated to working towards new legal systems at the intersection of climate change and new digital technologies. 2020年に、プリンストン大学を中心にして、法倫理を現実の世界に結びつけることに、専念する非営利団体を設立しました。Our question was basically, can we develop legal systems that are not universal, but that can attend to different communities all over the world? 普遍的に与えられるべき権利がどのように人々に影響を与えるかというところをテーマに研究を続けていました。Maybe for reasons of time, I might skip that one. So what I skipped was a video of researchers describing how they perceive law differently, how they see law in the air, how they see it in air pollution. So we were doing all this research, and gladly, and we're studying initiative called A Right to Breathe. ちょっとビデオを用意してたんですが、時間の関係でちょっと今日はスキップさせていただきます。空気の汚染に対して、人々がどのように呼吸する権利を持ち得るかということをテーマに、活動研究を行ってまいりました。So gladly, we are of course not alone in working for a right to breathe, because breathing became more and more precarious with COVID, but also asthma and air pollution. So there are national and international governments, there are communities on the ground, the ecosystems themselves, activists, but also private actors. So we were thinking, how can we bring all of their endeavors together into a new idea, into a new concept of a right to breathe. もちろん、この数年間、新型コロナウイルスをはじめ、喘息といった呼吸器系の疾患を抱える人々もそうですし、多くの国内外の政府、地域社会がこういう気候活動に、取り組んでいることは皆さんもご存知の通りだと思います。新しい権利として、こういった普遍的に呼吸する権利というものを考える機会が多くなりました。But one crucial element in the whole idea to empower communities was missing, and that was power. And I think that's also what, at some point, distinguishes the academic endeavors from real-world impact. And this is also where blockchain comes in for us. 実際の現実の世界の中でこういったことを実践していくためには、さらにエンパワーメントするための力が必要になります。ここでブロックチェーンの技術が登場します。
Now it's really important. There's of course a lot to say, but blockchain for us is not simply, although that's great too, but it's not simply a ledger to record events or one that's more transparent, and also not an arbitrage opportunity of volatile crypto markets. ブロックチェーンは単純に出来事を記録したり、分散型で物事を管理するということ以上のポテンシャルを持ったものです。Quite the opposite. Blockchain was from the very beginning a institutional technology. It was meant, for better or worse, to decentralize governance and come up with new forms of governing communities. And that's also where its very true value and power lies. もちろんブロックチェーンは組織にとって非常に有用なシステムであり、コミュニティによって活用されることによってより社会的に幸福になり得るものだと思っています。So the one problem is that, of course, not everyone has access to this powerful technology, and it is really our commitment to, in a way, democratize the access to the technology to make sure that this technology is not in the hands of a few, very powerful, but that it becomes a tool for communities on the ground to shape their lives. もちろんこういった高度な技術は誰もがすぐに使えるものではありませんが、これを高度に民主化することによって非常に可能性の開けるものだと思っています。重要なことはそれがほんのわずかな人の手でコントロールされないということです。So, and because my time is out and I don't want to be rude, let me go very fast through the projects. That wasn't long anyway. So one thing that we are doing is we developed this decentralized right to breathe. We did NFTs, we built digital breaths, we had exhibitions, we presented in universities and worked with many private and public actors to create this very different kind of law. プロジェクトをいくつかご紹介したいと思いますが、本当に時間の問題で簡単にいきたいと思います。私たちは分散型の呼吸する権利の団体を設立し、NFT プロジェクトを立ち上げ、デジタルの呼吸というものを作り展示会をしたり、パブリック、プライベート両方の機関と密接に連携をしながらさまざまなプロジェクトを展開してきました。So the whole idea is very, very short, that rather than have a legal text that's applied to different communities on the ground, we work with different communities all over the world to facilitate through blockchain a right to breathe. アイデアとしては簡単で明文化された画一的な法律があるのではなく、コミュニティの在り方に寄り添ったブロックチェーン型の法律というコンセプトです。And the other award-winning initiative is it's called Decentralized Water Rights. That's not led by me. That's my colleague Lisa Marie Weidel. She made a documentary which was shown in the parliament, and we are also building an app that allows people to test the water quality on their land. 続いては分散型の水の権利の団体についてです。こちらは実際は私の同僚が作ったものですが、そのドキュメンタリーが国会でも流され、そしてアプリケーションを通じて人々が自分たちの土地の水質を検査できるようになっています。There are other projects more closer related to a solar, a plant that helps to filter water and toxin out of water for underprivileged communities in the desert and in war zones, actually. But just to summarize, our mission is to decentralize justice and democratize law. And what we mean by that is that justice must be seen from many, many different perspectives, and communities have to participate in lawmaking. その他にも汚染物質を土壌から除去するろ過システムの構築やさまざまなプロジェクトを手掛けてきましたが、終始一貫している考え方としては正義を分散化させ、で可能な限り多くの正義に寄り添うという考え方です。Yeah, thank you. Sorry. ダニエラ・ガンドルファーさんのパフォーマンスお送りしました。Thank you for your presentation and please remain in on stage. このままステージにお残りいただき、面白いトークセッションに移りたいと思います。坂本さん、よろしくお願いします。はい、プレゼンテーションありがとうございました。せっかくなので映像を映してもういいんじゃないかなと思うんですけど、動画、先ほどちょっと割愛された動画
ぜひせっかくの機会なのでみんなで見れればなと思いますが、つけられますか？いかがでしょうか。ダニエラさんがパフォーマンス中に割愛してくださった映像を今から拝見することはできますでしょうか。Thank you. Oh. Yes. What does it mean to breathe? Law is not something that's immaterial. It combines with the temperature in the atmosphere, and it swirls along with all the other smoke and smog and dust and aerosols that are in the atmosphere. Air is not one, it's multiple. So when we think about constructing something like a right to breathe, this research does show that breathing is not universal. We know that radiation, in the way it moves in the wind and in our atmosphere and its half-lives, obey no geographical borders or thinkable timescales. We have to ask whether law can attend to these different forms of existence and how the scales of nuclear colonialism render life livable or unlivable. Being, breathing, and knowing are entangled. Attending to the fact that when we think about rights and we think about law, these rights are often articulated in the abstract and divorced from the actual mechanical processes that are taking place. And it's important then to make whatever laws that we have physically and materially rigorous, because so long as breathing exists only in the abstract, you can't defend it and you can't protect it. There are violences that are ongoing which are not being discussed. There are protections in prisons against indoor smoking, protections against secondhand smoke, and there are no protections for a potentially deadly virus like COVID. Using a metaphorical approach shows the absences that carry down and now are reflected as well in absences in legal practice. That's the difficulty in addressing these questions and addressing the legal framework and scientific framework, is how do you present a rigorous argument for something that cannot be described right now, but also thinking of how it can attend to questions that are not articulated yet, are not formed yet, cannot be represented yet. はい、ありがとうございます。でちょっとですね、質問をさせてもらえればと思うんですけど、ダニエラさんのプレゼンテーションの中で、法律、やはり今の法律っていうものはあって違いを許容できないというところで、合ってないという中で、僕の今の話の理解としては、これから生まれてくるような、特にその水だったり呼吸だったりっていうような新しい領域の法律からブロックチェーンの、分散化の技術を活用してもっともっと個別に対応できる法律を新しく整備すべきだという、そういう受け止め方をしたんですが、そもそもその理解で合ってるのかどうかっていうところ、もしくは既存の法律からもう全部変えに行こうとしているのか、そのあたりでちょっと教えてもらいたいなと思いました。Thank you so much for the question. It also allows me to elaborate. Yes, I think you are right. That's what we're trying to do. But I think the important thing is a technology cannot really solve a problem, but working on developing the technologies with communities that suffer from asthma or water scarcity, I think there's where the power lies. It would be great to change laws, but this is what I mean with power. It's so enormous and powerful that I want to go with a positive approach in working with communities to change the conditions on the ground.
ありがとうございます。まさにおっしゃる通りでして、そういったことを今やろうとしているところです。ただし重要なことは技術の発展だけが問題の解決につながる、直接的につながるということではなく、あくまでもコミュニティの力によって、そこにこそ、権力や力が眠っているものと思っています。ですので法を変えるということ自体が重要なのではなく、どのようにしてコミュニティに寄り添いながら力を発揮していくかということの方がより重要だと考えています。なんかこうコミュニティごとの法を決めていくっていうことなのかなと理解したんですが、その時じゃあそのコミュニティを切る時に結局同じように、要は国の国境が決められているようにコミュニティで線引きが何かしらされていくっていうふうに理解したんですというふうに思うんですけど、そういうのを解消するためには根本的に何が今の世の中に欠けているのかっていうところをぜひ教えていただきたいなと。Yeah, I think a beautiful way of defining a community is through shared values, especially when it comes to environmental values. You will have a lot of people disagreeing on politics, but not so many on that they need air to breathe. I think there's a lot actually that we need to do for that to make it possible, and most importantly, underprivileged communities and even just regular people need to have access to these technologies, and that will also shape what the technology will become. このコミュニティを定義すると非常に難しい問題ですが、一番重要な要素としては価値を共有するということだと思います。政治的な問題ではいろんな対立が起きやすいですが、環境に関しては皆さんで合意できるということが多いのではないでしょうか。誰しもが空気を吸いたいと思うはずですし、普通のことのようにできること、当たり前であるということを、価値を共有することが非常に重要だと思います。ありがとうございます。最後にちょっと僕から質問で、この取り組みが一番今イメージされている中で一番最初に世の中になんかアウトプットとして出せる時っていうのはどういう場面なのかっていうのを想像しているのかっていうのを教えてもらえればと思います。Yes, so we are working on these apps, the water app, but also we have been collaborating with a startup in Berlin that has health devices like watches, and these devices collect data, but the people don't own the data. So what we do is we say, well, you collect this data, you own this data, and if scientists or anyone wants to have the data, they will have to give you something for that, and that will sustain the community. So I hope this should be ready in summer. はい、ありがとうございます。先ほどご紹介した水のアプリの他にも、現在ベルリンを拠点に活動しているスタートアップとのコラボレーションにより新しい健康器具およびそのデータ管理システムの構築を図っています。人の健康状態をデータで蓄積していくわけですけれども、そのデータ自体はその人が所有していて、そのデータをどのように使われるかということを自律的に決めることができるというサービスです。できれば夏ぐらいにはリリースしたいと思っています。はい、ありがとうございました。ではですね、審査員の方からもですね、意見をいただければと思いますが、ではアンディさん、コメントをお願いできますか。Danielaさん、congratulations. I'm very touched by your presentation, in particular on the concept of we are different, but we need to be connected. And I think that echoes very much the concept and purpose of World OMOSIROI Awards. That's why we are here today.We are connected. まずはダニエラさんおめでとうございます。感動的なプレゼンテーションだったと思います。違いがあるからこそ我々は共有できると、そういうようなメッセージはこのワールド面白いアワードそのものが持っているものと非常に共通するものと思っています。Yeah, we are here today meeting different people, learning different concepts. We learn from the young engineers on very complicated concepts, and they are able to articulate.their story in a very nice way. 違うコンセプト、違う文脈、そしてここに集った若い才能、複雑なコンセプトでありながら非常に明快で楽しいストーリーをたくさん聞かせてもらっていると思います。So I hope the World OMOSIROI Award will continue for another 10, 20, 100 years, so that we can have the opportunity to, connect with different people from different parts of the world to learn from each other. そして
またこの面白いアワードが10年、20年、そして100年と継続していく中でさまざまな面白い知識、経験を蓄える、そういったことを望んでいます。So talking about those keywords that you've mentioned, the Web3, Metaverse, blockchain, sustainability, air and water, do you have any advice? Because it's not easy to explain to, normal people, all those concepts. In particular, when you have to talk about them all together. So can you share how you, come up the idea, on the narrative, on, how you articulate your story? We really want to learn from you. Yes. 複雑に絡み合ってさまざまなトピックスの中で、Web3、メタバース、空気の権利、サステナビリティなど、いろんなキーワードが出てきたと思いますが、本当に何の、知識も持ってないような普通の人に、どのようにこういったことを説明するかという観点で、どのようにしてこのアイデアを生み出されたのかということをもう少し教えていただけますでしょうか。I apologize. Yes, I think there are so many different stories about what blockchain is, the metaverse is, and it really depends what you want from it also. Very basically, it's a distributed ledger that records data quite securely and transparently. But for us, it is something that can create value. And value that's not yet legible to the market and not necessarily caught in the market logic. はい、さまざまな言い方があるかと思いまして、ブロックチェーンにしてもメタバースにしても、それ自体がどうあるかということを理解することからまず始めないといけません。分散型のシステムであり、非常にセキュアで透明性が高いシステムです。価値を作るというふうに言いましたけれども、今の市場の原理やルールにのっとった価値ではなく、そのコミュニティが感じる価値というものを作っていかなければなりません。So, for example, we have probably, many of us have heard about cryptocurrencies and what this means and whether it's good or bad, but that's such a banal way of using this technology. Have we heard about this technology for coconut farmers in Puerto Rico, for example, or for Greening of Detroit, a non-profit that plants trees and gives former imprisoned people work? And so you can create value around community values like air, like water, and that's what blockchain is for us. 例えば、皆さんはクリプト硬貨に暗号通貨についてもご存知かと思いますが、それ自体がいい悪いという議論ではなくて、これはあくまでも技術の一つの使い方にしか過ぎません。例えばココナッツ農場で働く人にとってのクリプト硬貨、そしてデトロイトで、刑務所で働いた人の、いわゆる対価としての、植樹といった意味合いでの一つのクリプト硬貨の使い方、それぞれのコミュニティによってその価値の意味付けが異なってくるわけです。Well, thank you very much. One last question from me. Data governance, because of your legal and all the background. How do you see that, what's the role of data governance in creating values, as mentioned by you? 価値を創造することにおいてのデータガバナンスは、どのようにお考えですか？ That's a very fair question, but I have to say in our team, that's Christoph Schmohn, who is actually doing the data regulation and is working on new concepts of doing that fairly and differently. So I'm afraid I can speak less to that. That's his expertise. ちょっと私自身がそこまで専門的ではないんですけれども、非常にこの質問自体は公平なもので、今そういったレギュレーションに関する情報を集め、構築を行っているというところです。ありがとうございました。最後ですね、時間来たので一言ですね。ダニエルさんのプレゼンはですね、おそらく日本の人にはですね、非常に目新しいプレゼンだったかなと。というのも日本っていうのはご存知の通り境界が海ではっきりしている、そして民族性も近いというところで、あまりその違いを意識して法律を考えることがなかったと思うんですね。多分ここにいる人たちも。という中で。やはりそのヨーロッパだったりそういった国ではこういうそもそも法の在り方からちゃんと考えるっていう文化がある。日本では法律を変えるって結構タブーなと捉えられていることがあるんですけど、やっぱそういう視点が皆さんに新しい刺激になったんじゃないかなと個人的に思いました。今日はプレゼンテーションありがとうございました。ありがとうございました。Congratulations again.